batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zati koumi báiyain, Allaye tuáñrare ze ziyót mazé asó, yór mazé hefzo amanor mazé rakók. Honó uggwá báiyain ferecanit táile, ferecanire Allaye sáde sofur goríbolla toufik douk. Ki añárar ekkán zettót ettór ekkán hádis óiye. Te bekkúnottú ferecani aái giyé goi. Gura koum tiya ferecan añára. Héntu hodún báiyainde kúci gorí diyó dahá zar. Allah tarare hedayet gorouk. Te hás gorí añárar dada dadi ekkán hotá hoitó de, añára fúinni gura hale. Bangladec loi zettót mazé Pakistan loiyóre maramari larái soille, e laráir mazé Bangladecor manúic Arkanor mazé hás gorí añár dada dadiye hoiyé de fúinni diya. Sára loiyé goi. Zeén añára ya koumottu sára añárare diyé hoçé Bangladecor zobinot, rifuzir mazé. Héndilla azadir ottór mazé, Bangladec sádin ottór mazé, larái ói ottór mazé Bangladecor manúic rifuzi óil añárar Arkanor mazé. Añárar bíçar mazé taráre hár uggwá Ruáingaye, aijja añár dada dadi buli honó hotá nái, hár uggwá Ruáingaye zaga diyé, táibolla gór diyé, ebbe hára no faille gorur ura de moicór ura diyé. Te hín toó cúdinot báñda foré ze na. Baricá. Buijjó niya? Táibolla héndilla zaga diyé. Hórai no fare de híbaye, gorur ura óile diyé. Táibolla. Insán hísafe. Yíanttú ziran dec, taráttu ekká mosiyot óiye, Arkanor mazé faraiyé gái. Zeén niki añáráre ehón ei duún maincóre zaga diyóre raikké, ó jazakallah khair, Bangladecor hókumotor. Tolla hoóidde ek zatore, ek koumore ottór mazé thaim loiyóre hélep gorá foré. Bangali loi, Ruáinga loi, eçe ekkána gorí forók asé de, iín Ruáinga, iín Bangali. Kiyólla zuban uggúa. Zuban loiyóre bone, hotá bone. Toi tará, alhamdulillah, Ruáingare bálai goijjé, añárar dada dadiyó taráre bálai goijjé. Lekin tarár musaada hone goijjé, badolla bol hone diyé, Indiaye diyé, Indiaye bol donor zoriya, ziyán lager híyan donor zoriya, tará Pakistanottún Bangladecóre azad gorí faijjé. Bangladecóre Bangalir ekkán dec buli hoiyóre azadi gorí loi faijjé. Usila hone boinné? India boinné. Usila sára hono ham nái. Te híyanolla hoóidde, añára to Ruáingga ókkol, añárar hók zettór mazé no der, magi sailam, no der, magile aró Bangali hoó, añára to hono Bangali no. Añárar bafdada, fordada óiye de Arkanor zobinot. Añára Ruáingga musolman, Ruáingga koum. Ítara dákedde kala, ítara dákedde Bangali. Hókumote óiti, Moge óiti, Hínsa gorí dhake de kola. Añára kola. Añára Rohingya asóli musolman. Buijjó né? Añára nokoli musolman no. Añára Rohingya asóli musolman. Añára zedún duniyair mazé koum asé, añára eggúa héndilla koum, Rohingya koum, añáráre na híte hók dilo, aró eto bosór zalat asé, furat asé, ziyól diyat asé, marat asé, háçat asé. Aziya eto bosór duk diti diti, takriban 70 bosór, 77 bosór foijjonto dukkót mazé diyat asé. Ya 80 bosór foijjonto dukkót diyat asé. Ya 85 bosór hoileyó honó guná no óibo. Etókkal duk dilo diya. Uggúa maar feçottú fua óiyoré, híbar boc bicittú bici eddúr fadiya. Toi maar fua íba cánti faiyé né? Cánti no fai duniyattú giyé goi. Añár dada dadi giyói, añár maa baf giyói, añár nana nani giyói, añár fuu giyói, cúk no faiyóre giyói de, kola kolar mazé tará duniyattú giyé goi. Ín hone hoódde kola? Mog Borma miliyóre hoódde kola. Cúndor gorí buijjó hotá. Aziya héndilla mozulum uggúa koumoré onora dóriyóre ziyól golai erodde, onora fissá giyói de zobana, híba báfi saiyó né? Ó añár adoror Bangladecór hókumot, añár jiran, aññí loi tuñí loi honó forók nái. Tuñí yó din kobul goijjó de uggúa musolman, Islam, aññí uggúa héndilla Muslim, musolman, Islam. Aziya tuáñr góror mazé gorba ziín niki, tuáñr gorba ziín niki ziyólor bútore golaijjó, yián guñça Ruáingaré zulúm goijjó de tuñí. One naras noóiyo. Añár murubbi Daktor Yunus sáb, Allah tuáñr hóyatoré barái douk. Tuñí Ruáingalla maittó, añcco, Ruáingaré ziyara goijjó. Añára Ruáingar matár uore tuñí. Tuáñre añára Ruáingaye izzot gorí. Lekin ziín mozulum Ruáingar fuaindóre dóriyóre, maiyafuain óti, morotfuain óti ziyólor mazé diyó né no do, Allahu alam, Allaye zane, lekin dóriyóre togífor mazé raikkó. Allar sáti one e Ruáingaré rahám gorí, one zeén dóijjo héen one eri di féli faribá. Añára terrorist noó. Añárar hók no dedde, añárar hók magidde, añárar hók loibolla añára kucíc goridde. Añára honó Mogoré zulúm no gorí, honó Bormar hókumotoré zulúm no gorí, honó duniyaye hoói no faribó. Añárar hók no mager, no der bóli añárattún doo óiti, súri óiti, laçí óiti hín dóra foijjé dé. Mojburan dóra foijjé dé. Onorá dekór, onorár Bangladec sádin óibar ottór mazé hodúkkun maa bóinain cóhid óiye, onorá hoói faro, hín tuarikor mazé leká asé. Hodún Pakistani fouj moijjé, hodún Bangladecór pablik moijjé, hodún Bangladecór militari wagaira moijjé, cóhid óiye, onoráttun zana asé. Onorá kún diyó, onoráre bol diyé, hone Indiaye tuáñrare musaada goijjé, tuáñra kamiyab, Allaye tuáñrare goijjé. Yá yó héndilla mone gorí murobbi ókkol, añárar báiyain zin onárar hañsé aiccé, héndilla hoódde fúnir, yíano honó aijjó hakiki gorí hoói no fari. Ki dabai goittó aiccé, ki onárar dawotot aiccé, onára ki dhahaiyó, yían aijjó fakka gorí hoói no fari. Kiyá? Azainna hotá, afúinna hotá hoón mani, ruza dóriyóre sáde aijja 19 ruzar mazé gibot goijjé fenóibo. Híanolla hoóidde, Allar waste, Allar waste, onoráre rikuwec gorír, añárattún onoráre sai za foribó, yar ageyó sai giyí, onorá yó añáráre sai giyó. Eke eke dui sair motto rifuzi óiye, tuáñra ki félai faijjó né? No faro. Kiyá? Dini bái de tolla. Tuáñra añára jiran de tolla. Onoráre añára forai no faijjum, añáráre onorá forai no faribá. Tolla hoóidde, Ruáingga musibotot mazé foillé Bangladece ki goré? Táibolla zaga de, híyan mazé raké. Onorá cúkur añára adai gorí no faijjum. Onorálla beca beci cúkuriya gorá zar. Yá baade onorá zodi rahám goródde óite gile, añárar báiyain zin murubbi ókkol onorá dóriyóre ehón bon gorí raikkó. Añára hás gorí Ruáingga bekkúnore rikuwec gorír, honnán hoilé taráre raái gorí do, taráre eri do, Allattú faiba. Buijjó né? Añára honó terrorist no, añára honó duniyar mazé goddar no, añára nizor hók nize tuaidde, nizor hók nize zodi no magile gunágar ódde. Nizor hók nizottú maiyóre luwa foribó. Ar no dedde óite gile hítalla hoijja diya foribó. Tui añár hók kiyá no dór en hoiyóre. Añár hók tui etókkal háiyos, tui añár hók añáre adai gor. Héen hoi zodi añí tolob no gorí de óite gile, añí gunágar óiyum hoódde. Añí Ruáingga gunágar óiyum. Étolla Bormar hókumotottún tolob goijjí no der. Mog bagi loi, Borma loi ze zulum ín goilló. Mog loiyóre Borma loi mili Ruáinggare duniyaiye deikkó. Oin loiyóre insane insane furai di fare. Feturol dáriyóre, bonzim dháli furai diyóre, Ruáinggare sáde cóhid goijjé, mari félaiyé, kotol goijjé, zogoráiye, kub maijjé, onorá bekkún deikkó. Onorá musolman no né, onorá dil no game. Aziya añára mojbur óiyore, Ruáingga mojbur óiyore laçi cuça dóra foijjé de. Ehón hók dito hoó, añára affá diyum. Buijjó né? Añára izzot goríyum. Onorá Ruáinggare rahám gorí zo. Yar ageyó rahám goijjó, Bangladecor hókumote doiya goijjó, ador goijjó, ehóno onoráttu gorá foribó, no gorí no faribá. Ruáinggare onoráttun ódode raáiyo foribó, hók loi diya foribó. Onorá jiran de tolla. Onorá duniyare buzái faribá. Ruáinggare e zomana, e zomana loi zulum gorédde. Onorá duniyaiye zani lo. Héen hoiyóre añárar Daktor Yunus sáb, Allaye tuáñr hóiyatore barái douk. Añárar báiyain ziín niki onorá ziyólor mazé raikkó, zedún báiyain raikkó, Ruáinggar fuain, bekkúnore hálas gorí do. Rahám goró, e ruzar mazé, hár decór mazé, ziyólor hodi ókkolore, ziyólor mazé foijjé de híinore raái gorí di, rahám goríyore. Oniyó héndilla, ziyólor mazé zedún báiyain asé Ruáingga, bekkúnore hálas gorí do, beca beci suwab. Mozlum Ruáingga, yían ekkán hotá, ziyól hár, yían ekkán hotá. Tuñí raái gorí do, taráre ziyólottú hálas gorí do. Añí onoré rikuwec gorír, Ruáinggar fua hísafe, one zodi Islam ki sis diyan, one zodi matár mazé fit gorí faijjó de óite gile, one añárar báiyaindóre raái gorí do, rahám goró. eri de félo. Añár hotáttu biyadofi óile Allar waste maf gorí diba. Kiyá ruza dóriyóre ekkán lamba gorí kilip bori di, onora fúniyóre amol goríba buli acá gorír. Baki Allar, Allahu alam, Allaye zane. Onorare rikuwec goríbar ekkán mouka óiye, rikuwec goijjí, fúnile onorar kúci, no fúnileyó Allar hañsé onorattu juab diya foribó. Añára mozulum koum, añárare tuáñra zulum no goró, añárare Ruáinggare tuáñra zulum man no goró, añárare rahám goró, Allar waste rahám goró, báiyaindóre eri de félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.